RVA a ngai thuzui u le naute, tuni Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Mary Magdalena de Pazzi i tangthu hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Mary Magdalena in 1566 kumin Italy gam Florence khua ah suak hi. Kum 16 a phak hunin Florence khua a om Carmelite nungak siangtho sangah lut hi. Nungak siangtho puantual a ngah khit pan kipan ama lungtang sungah Topa Jesu adingin genthei haksatnate thuaknopna tawh kidim hi. Khatvei nasiatakin a cina a, ahi zongin amah in kam khat zong thum lo tau loin a thuakna hangin a lawm nungak siangtho khat in, "Mary aw, hih zahtakin gim napi cin, bang hangin kam khat zong thum loin koici thuak zawh na hi hiam?" ci-in a dot leh amah in Topa Jesu lim a tuang singlamteh kawkin, Topa Jesu i gimthuaknate a lungsim sungah phawkin, amah thuak genthei haksatnate pen Topa Jesu gimthuaknate tawh Pasian tungah a ap mite in amau thuak gimnate pen thuaknopin lungkimhuai hi cih mu uh hi, ci-in dawng hi. Misiangtho Mary Magdalena i nuntakna sungah thupha tuamtuam sanna le ze-etna tuamtuam thuaknate khat khit khat kilaihden in, kum 5 sung tawntung bang lametna bei bangin kalsuan ngei hi. Ahi zongin Pasian tungah ama i a koih ahi ama upna le lametnate bei tuan lo hi. Ama i thungetnate a ngah kei phial zongin amah lungdamin lungkim den hi. Bang hang hiam cihleh ama nget bang hi loin Pasian deihna bang hi ta hen cih lungsim a neih man ahi hi. Mary Magdalena in ama i thungetnate le kideknate pen leitung a hoihin a kikhel nading le pawlpi sung puahthak nadingin Pasian tungah ap hi. Ama hun nunung kum 3 sung pen lupna tungah bei-in 1607 kumin si hi. Misiangtho Mary Magdalena pen pumpi dam lote le sexual lam simmawhna a thuak mite a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Mary Magdalene de Pazzi aw, kote adingin thu ngetsak tan.